صليت ɣef nnbi alemmas, afus ur yelha wadekkeṛ. يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، حبيب الله، والصلاة على النبي رسول الله. يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، والصلاة على النبي رسول الله. يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، حبيب الله، والصلاة على النبي رسول الله. يا ديوان، يا ديوان، والصلاة على النبي رسول الله. يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، حبيب الله، والصلاة على النبي رسول الله. يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، حبيب الله، والصلاة على النبي رسول الله. يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، حبيب الله، والصلاة على النبي رسول الله. يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، حبيب الله، والصلاة على النبي رسول الله. يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، حبيب الله، والصلاة على النبي رسول الله. يا سيدي الإمام صلي على محمد. يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، حبيب الله، والصلاة على النبي رسول الله. يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، حبيب الله، والصلاة على النبي رسول الله. يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، حبيب الله، والصلاة على النبي رسول الله. يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، حبيب الله، والصلاة على النبي رسول الله. يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، حبيب الله، والصلاة على النبي رسول الله. اللهم صل وسلم على هذا النبي، على هذا النبي. اللهم صل وسلم على على هذا النبي صاحب العشرة على عباده. اللهم صل وسلم على هذا النبي، على هذا النبي صاحب العشرة محمد شفيع العباد. جينا صايرين يا مولانا لا تركنا خايبين. الله الله، احنا جينا صايرين يا مولانا لا تركنا خايبين. الله الله، احنا جينا صايرين يا مولانا لا تركنا خايبين. الله الله، احنا جينا صايرين يا مولانا لا تركنا خايبين. الله الله، احنا جينا صايرين يا مولانا لا تركنا خايبين. الله الله، يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، حبيب الله، والصلاة على النبي رسول الله. يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، حبيب الله، والصلاة على النبي رسول الله. احنا جينا زايرين يا مولانا لا تركنا خايبين. الله الله، احنا جينا زايرين يا مولانا لا تركنا خايبين. الله الله، احنا جينا زايرين يا مولانا لا تركنا خايبين. الله الله، احنا جينا زايرين يا مولانا لا تركنا خايبين. الله الله. Atan argaz-agi yewweḍ-d uxxam Rebbi, ad s-id-nawi imeslayen i d-iqqar deg uxxam Rebbi. لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة. لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اللهم صل وسلم على هذا النبي، على هذا النبي، صاحب العصر محمد شفيع العباد. اللهم صل وسلم على هذا النبي، على هذا النبي، صاحب العصر محمد شفيع العباد. اللهم صل وسلم على هذا النبي، على هذا النبي، صاحب العصر محمد شفيع العباد. يا ديوان حبيب الله، حبيب الله، والسلام على النبي رسول الله. يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، حبيب الله، الصلاة على النبي رسول الله. يا ديوان، يا ديوان، حبيب الله، حبيب الله، والصلاة على النبي رسول الله. يا مولانا، الله، الله، احنا فينا صايعين. يا مولانا، الله، الله. الله أكبر! نحن فينا صايعين يا مولانا، ما تركنا خايفين. الله، الله، احنا فينا صايعين يا مولانا، ما تركنا خايفين. الله، الله، احنا فينا صايعين يا مولانا، ما تركنا خايفين. الله، الله. يا خلاف! اللهم صل على سيدنا. اللهم صل على الرسول. اللهم صل على الرسول. الله يسمح يسميك. Tura ad d-nini i ṣṣḥab lbarud, ṣṣḥab lbarud. الله يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، جزاكم الله كل خير. راه رايحين نمدوا دعوة الخير، رزق دعوة الخير، جينا يا خير، من فوق دعوة الخير، صدق دايما تعيا. الحاج، الحاج، tura ma yehda ya Ṛebbi, ad d-nefk tameẓẓuɣt. Aql-aɣ nefṛeḥ, nefṛeḥ mliḥ, nefṛeḥ s lḥaǧ, u nefṛeḥ akk s wid iṛuḥen ar uxxam n Ṛebbi. Akk. sans exception. Alors, a wi yufan, ad tefkem tameẓẓuɣt i lbaraka, ad nerfed akk ifassen-nneɣ, atan llan ccuyux, Allah ibarek, ma ca Allah, walakin nekkni i teqbaylit-nneɣ, xas ttqadaren-aɣ, xas fkan-aɣ leqder, xas tɛussem-aɣ, walakin nekkni toujours nxeddem, nkeččem ar tuddar s imawlan-is. Yella ccix n taddart, جعل الإمام ليؤتم به kullec, nekkni aql-aɣ seddaw iḍarren-is. Ad nefk awal i ccix n taddart, atan Allah ibarek, llan ccuyux, ad fken azwir i ccix n taddart, ad yefk imeslayen i ccix, ad tt-nexdem, ncallah, ad nexdem lferḥ-agi, ad yefk Rebbi lxir, iniwt amin! Iniwt amin! Iniwt amin! Allah, Allah, yak a taqbaylit. A ccix Yazid neɣ Yasin? Yazid, i yeqqar kan ad iniɣ Yasin. Bismillah. Tamenzut, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sslam Rebbi fell-awen d ameqqran ay atmaten, merḥba yes-wen. Ad d-iniɣ sin wawalen kan, tamenzut, akken i tcebḥem tagnit, ad ken-icebbeḥ Rebbi. Ad wen-yefk Rebbi xir n tixir. Ncallah. Mačči d tagi d taneggarut, ncallah ad iqewwu Rebbi lferḥ, ncallah. Ad iqewwu Rebbi lferḥ, ncallah. Da, d acu ara d-iniɣ kan f lḥaǧ, lḥaǧ, akken i d-yenna ucbiḥ n Nnbi fell-as taẓallit n Rebbi akked sslam-is, الحاج في ضمان الله, lḥaǧ deg ṭṭmana n Rebbi subḥanahu. Lḥaǧ deg ṭṭmana n Rebbi. Ihi, yeqqar-d ucbiḥ n Nnbi fell-as taẓallit n Rebbi akked sslam-is, الحج المبرور والذنب المغفور والسعي المشكور. Ihi, bla leɛḍil ur nṭewwil ara fell-awen, ad ǧǧeɣ awal i lḥaǧ Arezqi, ad ken-icebbeḥ Rebbi, ncallah, akken ad tcebḥem tagnit. Ncallah, mkul lqedma s lḥasana. Ncallah, deg lxir ad teqḍum, deg ccer ad tenǧum, ncallah. والسلام عليكم ورحمة الله. Ihi, ay atmaten, s leqder d ameqqran ara nefk awal i ccix-nneɣ, ad t-iḥrez Rebbi, ad t-isdum Rebbi, ad yesɣeṣ Rebbi di leɛmer-is, ad t-yewfeq Rebbi lxir, ad yejɛel Rebbi d lmanara n lmenṭiqa-agi. الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wid i d-inejmaɛen dayi, d ameqqran, d ameẓyan, d argaz, d tameṭṭut, mselxir fell-awen. Nejmaɛ-d taddart Amezgug. Taddart Amezgug, ɛla kulli ḥal, nɛac deg-s 6 snin. Taddart i ɣ-iɛuzzen, taddart i ɣ-iqudren, taddart i ɣ-iḥemmlen, nḥemmel-itt. Akken i s-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: أحد جبل يحبنا ونحبه. Nekkni taddart-a nḥemmel-itt, ḥemmlen-aɣ. Iwacu? D acu i ɣ-ijemɛen dayi? Ijmeɛ-aɣ-d Lqur'an Lkarim, ijmeɛ-aɣ-d wawal n Ṛebbi d ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Iden lmaḥibba tella i Ṛebbi, teqqim ncallah ila yawm lqiyama. Iwacu qqaren-as: ما كان لله دام واتصل، وما كان لغير الله انقطع وانفصل. Luḥeq-d Lḥaǧ Muḥend Ṭaher, ad t-yerḥem Ṛebbi. Nekkini luḥqeɣ-t-id deg lǧameɛ. Lḥemdulillah, qqaren-as: ما مات من ترك ذرية صالحة تعوض المفقود في الكرم والجود. Yemmut, ad t-yerḥem Ṛebbi, yeǧǧa-d irgazen. D irgazen i yesɛan azal. Nɛac 6 snin, nefṛeḥ jmiɛ, neḥzen jmiɛ. Yeɛni, nesɛedda tiswiḥin n tiṭ, nesɛedda tiswiḥin n leḥṛes, walakin ass-nni mi yella liman, ass-nni mi yella ttawakkul ɛla Llah, d irgazen i iḥerzen nnif-nsen, d irgazen i iḥerzen lɛerḍ-nsen, ccedda tɛedda, d acu teqqimen, qqimen-d wussan, ncallah, n lefṛuḥ. Lḥaǧ Xellaf isɛedda, walakin iqqar-as Ṛebbi: فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. Qqaren-as: لا يتسع الأمر إلا إذا ضاق. Qqaren-as: ccedda tettabaɛ-itt-id telwit. Ccedda tɛedda, ncallah. Axxam, ncallah, ala lxir. Axxam, ncallah, ala lefruḥ. Axxam, ncallah, ala ṭṭaɛa. Axxam, ncallah, ad sen-d-ifk Rebbi lxir ur nettixir ila yawm lqiyama. Ad irfeɛ Rebbi taɛellamt-nsen. Lḥaǧ Xellaf i ɣ-d-ijemɛen ass-a. Lḥemdulillah, iɛac. Yeḥḍer i lferḥ n tarwa-s, yeḥḍer i lferḥ n tarwa n waytma-s. Imeẓyanen qqlen d arrac, qqlen d irgazen, tiqcicin qqlent d lxalat. Axxam yeɛmer, ncallah. Iwefeq-it Rebbi, ncallah, iruḥ iḥuǧǧ-d Mekka. Win i d-iqqlen deg Mekka, yeqqar-as Nnabi صلى الله عليه وسلم: اللهم اغفر للحاج واغفر لمن استغفر له الحاج. Idan Lḥaǧ Xellaf yeɛfa-yas Rebbi. Idan deg lɛada d lɛurf n lmuslimin, أنه lḥaǧ ma yusa-d, isteqbil-it medden. I wacu? D ccaɛira من شعائر الإسلام، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Walḥaǧa kadalik tis snat, mazal deg-s rriḥa n Mekka d Lmadina. Idan Lḥaǧ Xellaf mazal deg-s rriḥa n Mekka d Lmadina. Ncallah kra win i d-iḥeḍren, ncallah kra win i d-yusan, i d-iẓuren, yeqreb neɣ yebɛed, ad ken-iqbel Rebbi zzyara. Amin. Ncallah tewwim lbaraka n lḥaǧ. Amin. Leɛquba ncallah ẓahir. Amin. Leɛquba ncallah karim. Leɛquba ncallah ccafa. Leɛquba ncallah lwabi. Leɛquba ccafa. Farid! Leɛquba Ɛezdin. Leɛquba Karim. Leɛquba Lɛaziz. Leɛquba Sami. Leɛquba Nabil. Leɛquba tarwa n Lḥaǧ Muḥend Ṭaher Ameqqran Ameẓyan. Ad iǧ Rebbi fell-awen, ad iǧ Rebbi fell-awen leqder. Ad ken-iǧɛel Rebbi ncallah tettalim ur tɣellim. Awal n lmacayix samḥem-i ṭewleɣ fell-awen. صلوا على النبي. Ilaq ad dɛun, ilaq ad nefreḥ. Walakin ɛcur Allah ibarek, ad ccuyux akk dagini. Walakin ṣellut ɣef nnbi. Uqbel ad rnu ameslay, ncallah, selka dagi ma ulac uɣilif. Wagi d lferḥ, xas nhedder, nebɣa ad nefreḥ, nebɣa ad d-nesbeggen udem n lferḥ i lḥaǧ-nneɣ. Allah ibarek. Nekni ddin-nneɣ deg-s kullec. Yenna-yas Ccix Muḥend Ulḥusin: ddin, ddin, kullec atan din, anda ulac ddin, ulac acu yellan din. Tura, uqbel ad nefk ameslay i ccix nniḍen, ad nefk ameslay i yiwen urgaz lɛali, iḥemmel aṭas Leqbayel, iḥemmel même win yellan ar Leqbayel, yiwen uḥeddad n wawal, yettqadaren akk lɣaci, ḥemmlen-t lɣaci, am lmelḥ di lmakla. Anwa? Dda Lḥusin irumplasi Ccix Muḥend Ulḥusin. Ad ken-iɛuzz Rebbi merra, amer mačči d lɛezza, amer mačči d taẓudiya, amer mačči d lwekka, ur d-nettas ara ar dagi. Atan ccix iruḥ-d deg Ɛeẓẓugen, iruḥ-d deg lɛezza, d lwekka, d taẓudiya. Ass-agi mi ad tɛelmem, lqid n wass-agi mi qulna lɛid. Ya lbarud, aman, lxalat, irgazen, arrac, lxir, inna-k ticki llan yergazen ulac lxuf. Ticki yella lxir s tawal. Ticki llan win ur ṭṭmana. Ass-agi mi qulna ticki. I leɛnaya-nwen, eh! Ilaq ad tɛelmem belli d xwali. Qqaren-ak sekn-iyi xwali, ad k-d-sekneɣ meyya n tziyani. Umbeɛd ad ken-iǧɛel Rebbi d adewwar, d taddart, d adrum, ad terwum aɣrum, ad ken-imneɛ Rebbi deg lehmum, ma d lḥaǧ-agi, ad t-iǧɛel Rebbi di ṣṣbeḥ, ad t-iǧɛel Rebbi d lwerd ittcebbiḥen igran. Amin. Amin. Ad iǧɛel Ṛebbi d itran ittcebbiḥen igenwan. Amin. Ad iǧɛel Ṛebbi am yizem ar zdat ṣṣifa, ar deffir d lhiba. Amin. Ad iǧɛel Ṛebbi am tzizwit ad ittrus ḥaca f ayen ẓiden. Amin. Ad iǧɛel Ṛebbi am uferṭeṭṭu ad ittrus ḥaca deg tebḥirin d wayen iṣelḥen d wayen irebḥen. Amin. Ad izmer Ṛebbi lxawa-nneɣ, ad ig Ṛebbi kud lbaraka i udrum-is, i uxxam-is, i tezmert-is. Ad fakken wussan iberkanen, ad kecmen ar icebḥanen, ad ig Ṛebbi kud lxawa i taddart, ad ig Ṛebbi d lficṭa ara yerbeḥ, ncallah. Ṣaḥi. Alors, akkagi, ini-ak, argaz yellan d lefḥel, ur yettagad ma yewḥel. Akka, win yesɛan deg idurar, ur yettagad deg sswaḥel. Ma yebɣa Ṛebbi ad d-yefk, issen axxam, ur d-yettak ara awḥal i wa yefka-d sellak. Argaz-agi d aqadum n lxir, d lfamilya lɛali, d tiẓudiya, d lemḥibba, d lficṭa tameqqrant. Ssalamu ɛlikum wa ṭwila. A tura, aytmaten, nɛawen-it. Normalement, ccix ur yetteffer ara. Ilaq ad yeffer. Akka neɣ? Yella yiwen ccix nebɣa ad d-ihder, atan yeffer. A Ccix Lḥusin. Awa, xaṭi. Asbeggen-d iman-ik. Ah, ya Ccix. Asma. Aqwal Lḥusinat. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا، أنا نفكركم بالنبي عليه الصلاة والسلام، لما جا يروح سيدنا عمر باش يدير العمرة، قال له النبي عليه الصلاة والسلام: يا عمر، لا تنسنا من دعائك. وأنا نقول لعمي الحاج، نقول له ادعينا أنت الأول. حنا نحتاجوا الدعوة تاع عمي الحاج. حنا كي ندعيو ما تنفعش. ساعة الدعوة تاع عمي الحاج تطلع direct ربي سبحانه. بسم الله الرحمن الرحيم. Ussan tcebbeḥ-aneɣ tabrit, ad ken-icebbeḥ Ṛebbi, win imennan kra ad t-yaweḍ, ncallah. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. آمين. النبي عليه الصلاة والسلام كما ذكر الشيخ محمد أنه من استغفر له الحاج غفر الله له. قلنا الله يغفر لكم، الله يرضى عليكم، الله يغفر لكم. بارك الله فيك عمي الحاج. وأنا نبارك للعائلة الطيبة، عائلة عمي الحاج، نقول لكم مبروك عليكم، وإن شاء الله فرح بعد فرح. وهذا اليوم مهرجان عظيم، هذا اليوم مهرجان عظيم، وهذا إحياء لسنة النبي، لأنه ربي يقول: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. والله اليوم راكم حييتوا سنة النبي. ربي واش قال في القرآن الكريم؟ قال: فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. هذا هو اليوم الفرحة العظيمة. نحن نفرح بالعبادة تاع ربي، نفرح بالسنة تاع النبي عليه الصلاة والسلام. أنتم حقا تحيون دين الله، أنتم حقا تحيون سنة النبي، أنتم ممن تحبون الله ورسوله وتحبون دين الله بهذا الفرح العظيم. زرعتم في قلوبنا الفرحة، أدام الله عليكم الفرح والسرور والبهجة، وحفظكم الله جميعا، وأدام الله علينا نعمة الصحة والعافية. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tamenzut ad nini, ad s-nini i lḥaǧ merḥba yes-k, ad ig Rebbi ncallah lḥaǧ lmebrur ncallah. Ad ken-icebbeḥ Rebbi ncallah, ad ken-inewwer Rebbi ncallah, ad wen-ifk Rebbi lxir n ṭṭixir ncallah. Wassalamu ɛlikum wa rahmatullah. Tura aytmaten, ur neqqar ara ad tnextem axaṭer ihlek wul ma txedmeḍ ayen lɛali. Ayen lɛali ncallah ad idum. Ad nefk ameslay i ccix-nneɣ i tḥemmlem, nḥemmel akk ccuyux i tettabaɛem, i tettqadarem, i nettɛuzzu, i nettqadar s lqudum-ines, ad t-iḥrez Rebbi, ad t-isdum Rebbi. Xas akken ɛla kulli ḥal, ẓram anwa yessefqaɛ-iyi plateau. Tura nekkini, a Ccix Muḥemmed, nekkini d aɛqil. Ad hedreɣ s leɛqel, wagi ay d-yettpusi. Ay d-yettprovoki. Iḥemmel ama ad ɛeggḍeɣ. Netta ihedder s leɛqel, ttɛeggiḍeɣ. Alors, ad fkeɣ tizwin win ara ihedder s leɛqel, axaṭer ma ɛeggḍeɣ kull ad yeṭṭerḍeq. Awal ar ɣur-k a Ccix Deḥman. Ccix Deḥman! Ad ɛuddi wid ur yettzuǧen ara, troisième. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Lḥemd Ṛebbi t-nectaq ɣef wayen i ɣ-yesɣer, yemla-yaɣ yiwen sin. Ṣṣlat ɣef Nnbi ṭṭaher, yessaweḍ lexbar akken i t-id-yumer uḥnin. Ṛebbi fteḥ-aɣ lbaṣar ad yers lxaṭer, d kečč kan i d lmuɛin. Ay aḥnin ay aǧebbar, qilla ma neɛtar, ǧeɛleḍ-aɣ deg ṣṣaliḥin, init amin a lmumin. Sslam Ṛebbi Nnbi fell-awen, s lemḥibba ḥlawen, s izdeg n wulawen, ncallah. Azul fell-awen akken ma tellam. I tazwara, ad s-iniɣ i lḥaǧ, yeǧɛel Ṛebbi lḥaǧ-inek ḥaǧ meqbul. Tiǧara-inek tiǧara meqbula, ncallah. Ncallah, ad yeǧɛel Ṛebbi axxam-inek d axxam n lxir ur nettixir. Yeǧɛel Ṛebbi, ncallah, ad txedmeḍ ad tferḥeḍ. Yeǧɛel Ṛebbi, ncallah, deg lxir ad yebḍu, deg ccer ad yenǧu, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i taddart n Uzeggur ɣef lferḥ-agi. Lḥemdullah, akka i d-neqqar nekkni s Leqbayel, nferreḥ s ddin-nneɣ. Iḍelli kan i nruḥ i d-nusa, nedda d lḥaǧ n Wedɛid, iruḥ axxam n Ṛebbi, s wacu i nruḥ? S uḍekker, s ucewwiq, s wawal n Ṛebbi, s ddeɛwa n lxir. Nenna-d ad iruḥ, ncallah, ad iḥuǧ, ixdem-d lferḍ-ines, u yedɛa-yawen s lxir. Ass-a atan yeqqel-d lqubli. Ad tferḥem kamel, ɛelmeɣ belli tferḥem. Mi lukan ad tekcem ɣer wul-is, ad teẓrem lferḥ-ines, acu Ṛebbi yeẓran. Yufa-d lɛibad tqeblen, ferḥen yes, ferḥen s lɛibada-agi, lḥemdullah. Ad isdum Ṛebbi lfuruḥ, ncallah. Ad iǧɛel Ṛebbi ad txedmem ad tferḥem. Ad iǧɛel Ṛebbi deg lxir ad tqeṭṭum, deg ccer ad tenǧum. Ad iseḥlu Ṛebbi imuḍan. Ad yerḥem Ṛebbi wid yemmuten. Tikkelt iɛeddan tefka-d yiwet ddeɛwa teɛjeb-asen mliḥ. Ad nɛiwed. Heggan iman-nsen. Amin. Ncallah, tewfiq ad yezweǧ. Ncallah, tewfiq ad yezweǧ. Ncallah, ad tzewǧem kamel. Ad yefk Ṛebbi lxir n tixir. Amin, lḥemdullah. Sslam ɛlikum, ad yezweǧ neɣ? Ass-a mliḥ. Ṣellu taqelbi. Sslam ɛlikum, Zuɛig ad yezweǧ Bilal neɣ? Yiwen. Yenna-yas i yemma-s, yenna-yas i yemma-s, bɣiɣ ad zewǧeɣ. Tenna-yas, a mmi, amek i tt-tebɣiḍ? Amek ara k-id-afeɣ taqcict? Yenna-yas, ur ɣezzifet, ur wezzilet, ur zuret, ur rqiqet, ur telli d tusmint, ur telli d tuzyint. Bilal ur d-yufi ara. Ncallah ad yezweǧ. Ṣṣut afelbi. I leɛwayed-nneɣ. I leɛwayed-nneɣ. Nettak awal, nettak leqder i umɣar taddart, i uqeddac taddart, i imɣaren ineɛtaben fell-aneɣ, i imɣaren iɛeẓren fell-aneɣ, i imɣaren yuzren ɣef ddin, yuzren ɣef teqbaylit, yuzren ɣef tɛerfit, yettɛeẓẓir ɣef taddart, amɣar lbaraka, s nefk awal, awal ar ɣur-k. بسم الله الرحمن الرحيم. Tazwara uqbel ayen yellan, aql-i ferḥeɣ mliḥ mliḥ ass-a. Tazwara ccɛeb-nneɣ merra, ama di taddart n Yizgul, ama di tɣiwant neɣ Tizi, wigad akk i d-yusan, ad sen-rreɣ tajmilt aṭas, aṭas, aṭas n ṣṣaḥa. Ad sen-rreɣ tajmilt akkit i wigad i d-iferḥen, ad sen-isferḥ Rebbi deg kra ɛzizen. Ad sen-ifk Rebbi lxir n tixir. Merra, kra i d-yusan akkit, ferḥen-aɣ, ad sen-ifreḥ Rebbi. Ur tettuyeɣ ara lecyax-nneɣ, nferḥ-as aṭas, aṭas, aṭas. Mi d-usan ɣur-neɣ, s lferḥ d ameqqran i ten-nmuger. Wa yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ad nɛac ncallah, ad yessiɣzef Rebbi deg leɛmur-nsen, ad yessiɣzef Rebbi deg leɛmur-nneɣ daɣen nekkni, ad neḥder aṭas. Atan lḥaǧ Ṭamis, ruḥ ɣer ddeɛwa, yexdeɛ-iyi. Ini-ak awi-d acewwiq. Nnbi. Uqbel ad fkeɣ ddeɛwa lxir, ad d-iniɣ ameslay ẓẓay mliḥ u ɛziz mliḥ. Anwa i izemren ad d-yini belli taqbaylit ur tḥemmel ara ddin? Anwa i izemren ad d-yini Leqbayel ur ḥemmlen ara ddin? La preuve, elle est là. Amek nican, anti teḥdayin, ur muggren ara argaz i d-iwwḍen di Lalman, ur muggren ara argaz i d-iwwḍen di Marikan, ur muggren ara argaz i d-iwwḍen di Kanada, ur muggren ara Lḥaǧ Xellaf, muggren axxam Ṛebbi, muggren awal Ṛebbi, muggren ṭṭaɛa Ṛebbi. سبحان الله العظيم، والله العظيم، غير نصر من الله وفتح مبين. Amek, des jeunes, des jeunes de 18 ans, 19 ans, 20 ans, leḥḥun qqaren: اللهم صل على الرسول. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Akini nekreh ddin. Nḥemmel Ṛṛasul, u nḥemmel Ṛebbi, u nḥemmel ddin-nneɣ, u nḥemmel taqbaylit icudden ar ddin. Lejdud-nneɣ cudden taqbaylit ar ddin. Kra n wayen yellan di teqbaylit d ddin. Acu s wakken i d-yenna Ccix Muḥemmed, nruḥ s uḍekker, nruḥ s usihel, nruḥ s lebbayk, Allahumma lebbayk, am imɣaren, am temɣarin, am lijan, am teḥdayin. Ihi a lḥaǧ, nefreḥ yis-k, u nefreḥ s kra n win i d-iḥuǧen, رانا فرحانين بيك، ورانا فرحانين ببيت الله، ورانا فرحانين بالرسول، ورانا فرحانين بالدين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Ddin-nneɣ d ttrebga, ddin-nneɣ d lxedma, ddin-nneɣ d leqder, ddin-nneɣ حب الوطن, l'amour de la patrie, notre patrie. Il y a des gens qui ont souffert sur cette patrie. كاين رجال ماتوا في الجبال، ماتوا على جال هاد البلاد، mmuten ɣef tmurt-agi, ǧǧan-ten yifan, ǧǧan-ten wuccanen. Après, belli tura nruḥ-d ad neḥyu tajaddit, nruḥ-d ad neḥyu taqbaylit, nruḥ-d ad neḥyu ddin, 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 kulci atan ddin, anda ulac ddin, ulac acu yellan ddin. الله أكبر! الله أكبر! Ay ul-iw ar d-kemmleɣ, d Ṛebbi tedduɣ s lḥeqq. Ǧeɛl awal-iw d lfeṭṭa, anda yedda ar d-isewweq, tawwurt ma yelli-tt weḥnin, ur yezmir ḥedd ad tt-yeɣleq. Ad nṣelli f lfettaḥ, a lmumnin ad nemɛawan. Ṛebbi yes-neɣ ad yefṛeḥ. Asmi ara d-lqim lmizan, ad nedɛut ad ur nettwafḍeḥ. I lmumnin akken ma llan, ad ncin ɛeddan ad ntsebbeḥ, ad nedker Allah Ṛṛeḥman, a wid yetthubbun leryaḥ, a wid yetthubbun leryaḥ, a wid irefden igenwan, semleɣ anda yella leṣlaḥ, ad t-nexdem ad nemɛawan, ay at n ttuba n ṣṣeḥ, ay at wul zeddigen am waman, iyyaw a syadi n ṣṣeḥ, at ddin akked liman, iyyaw ad nxedmet leṣlaḥ, ad netbeɛ abrid n Ṛṛeḥman, a lmumen am yitri n ṣṣbeḥ, anda yedda di laman, a lmumnin akken ma tellam, ṣellut ɣef Nnbi lɛednan, acfiɛ n widak yeṣfan, asmi ara d-lqim lmizan, init amin. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة شيخ. الله أكبر. Tura aytmaten, ẓriɣ tilawin, ẓriɣ tiyemmatin, ẓriɣ lijan-agi, xaṣṣaten wagi d lferḥ, walakin imeṭṭawen n lḥala d lɛali-ten. Acewwiq ara d-awiɣ, ad t-id-awiɣ ɣef lwaldin, ad t-id-awiɣ ɣef tyemmat, ad t-id-awiɣ ɣef win i ɣ-id-irebban, Ad t-id-tawi ɣef tid iɛettaben fell-aneɣ. Ad t-id-tawi ɣef tyemmat i irefden aqcic 9 wagguren. Ad t-id-tawi ɣef temɣar i yenɛettaben ɣef warraw-is. Ad t-id-tawi i wid yemmuten, fell-asen yerḥem Rebbi. Ad t-id-yawi i wid yettḥermen i الأبوة. Tkewt-d tameẓẓuɣt d yiwen ucewwiq ɛziz mliḥ, tḥemmlem-t akken ma llan, ṣellut ɣef Nnbi. Asemḥ-iyi a baba d yemma, semḥet-iyi, dɛum-iyi. 9 cchur di tɛebbuḍt-iw, ɛamayen terfiḍ-iyi. Semḥet-iyi a baba d yemma, semḥet-iyi, dɛum-iyi. 9 cchur di tɛebbuḍt-iw, ɛamayen terfiḍ-iyi. D acu isem ubrid-nneɣ, d lǧennet d ubrid n Rebbi. D acu isem ubrid-nneɣ, d lǧennet d ubrid n Rebbi. Semḥet-iyi a baba d yemma, semḥet-iyi, dɛum seg wul. 9 cchur di tɛebbuḍt-iw, ɛamayen terfiḍ-iyi. D acu isem ubrid-nneɣ, d lǧennet d ubrid n Ṛṛasul. D acu isem ubrid-nneɣ, d lǧennet d ubrid n Ṛṛasul. D acu isem ubrid-nneɣ, d lǧennet d ubrid n Ṛṛasul. D acu isem ubrid-nneɣ, d lǧennet d ubrid n Ṛṛasul. A yemma ɛzizen ur ttru, am ass-a nrusu ɣur-m. Lɣerba tejreḥ ul-iw, aql-i ttruɣ ɣur-k xaṭi. A yemma ɛzizen ur ttru, am ass-a nrusu ɣur-m. Lɣerba tejreḥ ul-iw, aql-i ttruɣ ɣur-k xaṭi. A yemma ɛzizen ur ttru, am ass-a nrusu ɣur-m. Lɣerba tejreḥ ul-iw, aql-i ttruɣ ɣur-k xaṭi. A yemma xas semḥ-iyi, deg Rebbi mi ara neɣli. D Rebbi i yi-iweṣṣan i wakken ad xedmeɣ leḥsan. A yemma ɛzizen ur ttru, am ass-a nrusu ɣur-m. D Rebbi i yi-iweṣṣan i wakken ad xedmeɣ leḥsan. Deg Rebbi mi ara neɣli, i wakken ad yi-tsemḥeḍ. Deg Rebbi mi ara neɣli, i wakken ad yi-tsemḥeḍ. D acu isem ubrid-nneɣ, d lǧennet d ṛṛeḥma. D acu isem ubrid-nneɣ, d lǧennet d ṛṛeḥma. الحج المبرور والسعي المشكور وذنب مغفور وتجارة لن تبور. حج مبرور وذنب مغفور وسعي مشكور وتجارة لن تبور. حج مبرور وسعي مشكور وذنب مغفور وتجارة لن تبور. Init amin. Ad iǧɛel Ṛebbi lḥiǧ-agi lḥeǧǧ lmebrur. Ad itqebbel Ṛebbi lḥiǧ-inek. Ad itqebbel Ṛebbi lɛibada-inek. Ad itqebbel Ṛebbi taẓallit-inek. Ad itqebbel Ṛebbi dduɛa-inek. Ad itqebbel Ṛebbi ṣṣadaqa-inek. Ad itqebbel Ṛebbi lexdayem-inek. Ad itqebbel Ṛebbi ṛṛḥil-inek. Ad itqebbel Ṛebbi tuɣalin-inek. Ad izdi Ṛebbi lxawa n waytmaten-agi. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi ad txedmem, ad tferḥem. Ṛebbi di twacult-agi. Ad ibarek Ṛebbi di ṛṛezq-nwen. Ad ibarek Ṛebbi di tarwa-nwen. Ad ibarek Ṛebbi di lexdayem-nwen. Ad ibarek Ṛebbi deg warraw-nwen. Ad ibarek Ṛebbi di taddart-nwen. Ad ibarek Ṛebbi di leḥfad-nwen. A lmumnin, init amin, ad izdi Ṛebbi lxawa n taddart-agi. Ad izin Ṛebbi sseɛd-nwen. Ad izin Ṛebbi tudert-nwen. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi ad txedmem, ad tferḥem. Tuddar i d-izzin akken ma llan, ad izdi Ṛebbi lxawa-nsen. Ad izdi Ṛebbi sseɛd-nsen. Ad izdi Ṛebbi tudert-nsen. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi ad txedmem, ad tferḥem. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi ad tili taddart-agi. Init amin. Win illan d amuḍin ad t-iseḥlu Ṛebbi. Win illan d ameɣbun ad t-id-iɣit Ṛebbi. Win yesɛan ṭṭlaba ad s-t-iqḍu Ṛebbi. Win yesɛan tarwa ad s-t-iḥaz Ṛebbi. Win yesɛan ala tarwa ad tt-id-iɣit Ṛebbi. Ad ikkes Ṛebbi lɣel deg wulawen. Ad ikkes Ṛebbi leḥsed deg wulawen. Ad ikkes Ṛebbi takebburt deg wulawen. Ad iǧɛel Ṛebbi am iqudas n ṛṛeḥma wa yettakiwa. Ad wen-yefk Ṛebbi sser di sser d tanafa-nsen. Ad wen-yefk Ṛebbi lǧehd d tzemmurt i wakken ad txedmem tamurt. Ad irfed Ṛebbi taɛla n tmurt-agi. Ad irfed Ṛebbi taɛla n tmurt-agi. Ad irfed Ṛebbi taɛla n tmurt-agi. Init amin. Kra n win iqeddcen ɣef tmurt-agi ad t-iɛin Ṛebbi. Kra n win iqeddcen ɣef ddin ad t-iɛin Ṛebbi. Kra n win iqeddcen ɣef teqbaylit ad t-isdum Ṛebbi. Kra n win ara d-iḥyun tajaddit icudden ar ddin ad t-isdum Ṛebbi. Ccuyux, Ccix Deḥman, Ccix Muḥemmed, ccuyux akk, Dda Lḥusin, ad ijɛel Ṛebbi imeslayen-nwen d lmufid. Ncallah imeslayen-nwen ad dumen. Ncallah imeslayen-nwen ad ilin d irqiqen. Ad icebbeḥ yes-wen taqbaylit. Ad icebbeḥ yes-wen Ṛebbi tajaddit. Ad icebbeḥ Ṛebbi yes-wen taqbaylit. Ad icebbeḥ Ṛebbi yes-wen ddin. Ad icebbeḥ Ṛebbi yes-wen tudert. Tura tebḍer ṣṣeḥ. Ncallah ad zewǧen. Ncallah ad zewǧen. Ncallah ad zewǧen. Ncallah ad zewǧen. Ad iɛmer Ṛebbi ixxamen-nwen. Amin. Lijan-agi, ccabab-agi, ad ken-iqewwi Ṛebbi. Ad ken-ifk Ṛebbi lqewwa. Ad ken-ifk Ṛebbi ccajaɛa. Ad ken-ifk Ṛebbi tazmert. Ad ken-ijɛel Ṛebbi ad txedmem, ad tferḥem. Timɣarin, ad ken-isdum Ṛebbi. Ad ken-ijji Ṛebbi. Ad issenzef Ṛebbi di leɛmur-nwen. Tiḥdayin timeẓyin mulac ad ččḥent. Ad kent-iḥrez Ṛebbi. Ad kent-isdum Ṛebbi. Ad kent-ijɛel Ṛebbi ad txedmemt, ad tferḥemt. Ad kent-yefk Ṛebbi talata n ccan. Ad kent-ister Ṛebbi. Ad ibeɛɛed Ṛebbi fell-awen lebla. Ad ibeɛɛed Ṛebbi fell-akent yir lecɣal. Ad kent-ijɛel Ṛebbi seddaw ṭṭaɛa n urgaz-nkent. Ad kent-ijɛel Ṛebbi seddaw ṭṭaɛa n teqbaylit. Vive taqbaylit, vive taqbaylit, vive taqbaylit. taqbaylit. Iɣrifen! Iɣrifen! Awer ttun! Iɣrifen, ncallah ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir. Ncallah ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir. Awer ttun ddin-nsen. Ad ijɛel Ṛebbi ad xedmen ad ferḥen. Ad id-irzeq Ṛebbi s weɣrum n leḥlal. Ad ijɛel Ṛebbi dima ad ttɛawanen imeɣban. Ad ttɛawanen tuddar. Ad ken-icebbeḥ Ṛebbi. Ad ken-isdum Ṛebbi. Cuf, ccuyux, wid yesɣarayen, imuslawen, wid ixeddmen sport, wid yellan i ddula, wid yesɛan les postes, kra n win ixeddmen, yettɛawan imeɣban, yettɛawan taddart-is, init amin, ad as-dum Ṛebbi. Ad iqwi Ṛebbi. Amin. Ncallah kra n win irebḥen ad yesserbeḥ. Amin. Teḥya Lezzayer! Teḥya Lezzayer! Teḥya Lezzayer! Vive l'Algérie! Arjit, tura nedɛa. Ad tt-nexdem s wid yemmuten, umbeɛd ad wen-id-awiɣ yiwet teqsiṭ, yella yiwen yenna-yi-d, dɛu-yi ad ruḥeɣ ɣer lɣerba. Mi tura acu d-répondre? Ṣaḥa, ur ttaǧǧaɣ yiwen. D'accord, tazwara ad yerḥem Ṛebbi wid yemmuten. Ad yerḥem Ṛebbi lejdud-nneɣ. Ad yerḥem Ṛebbi ccuhada-nneɣ. Ad yerḥem Ṛebbi imawlan-nneɣ. Ad yerḥem Ṛebbi leḥbab-nneɣ. Ad yerḥem Ṛebbi wid yemmuten akk i Corona. Ad yerḥem Ṛebbi kra n win yemmuten d lmumen. Uqbel ad tt-nexdem, d tayemmat i iruḥen ar ccix, tenna-yas: "Dɛu i mmi ad d-yuɣal i lɣerba." Wagi d wayen nniḍen. Tenna-yas: "Dɛu i mmi, ana ǧǧit igerrez dinna." Tenna-yas: "Xaṭi, cedhaɣ deg ula kan i sɛiɣ." Tenna-yas: "A yemma, ad d-yuɣal, ad kem-icewwel, ur yesɛi ara axeddim, d win yesɛan axeddim ara igerrzen." Susem kan dinna. Ẓer acu s-yenna ccix-nni-nneɣ? Yenna-yas: "Yerbeḥ a yemma, tebɣiḍ ad d-yuɣal mmi-m?" Yenna-yas: "Et pourtant l'étranger, il est saturé, teččur." Yenna-yas: "A Ṛebbi, kečč d aḥnin." Tayemmat tettru ɣef mmi-s. Err-d mmi-s si lɣerba ɣer tmurt-agi, terreḍ-iyi nekk deg umkan-is. Yuɣal yerwel. Nekk di tura, nekk ad wen-tt-id-iniɣ, c'est pas avec une fierté. Attan ccahada zdat les médias, akk c'est des médias wigi, Allah ibarek. Wellah ar d ad tt-id-iniɣ mačči d zzux. Iruḥ-d yiwen ar ɣur-i. Tagi histoire véridique, mačči d tamacahut. Ur tessnem akk, llan yessnen akk mačči Ḥemma. Wa tqadreɣ akk ccuyux-agi, aql-i seddaw iḍarren-nsen. Iruḥ-d ur d-ttadreɣ ara isem-is. Ini-ak a ccix, ini-ak ilaq ad truḥeḍ ar Fransa, nniɣ-as ayen. Ini-d ḥwaǧen-k, nniɣ-as c'est vrai. Ḥemmleɣ les immigrés. Ayen ara ruḥeɣ, azekka ad ruḥeɣ ad d-uɣaleɣ neɣ définitif? Ini-ak xaṭi, ad truḥeḍ, ad tesṭaliḍ, ad k-ɛiwneɣ, yernu ad tawiḍ un salaire très, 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 d ṣṣeḥ. Nniɣ-as ṣṣeḥ ayen i d-tenniḍ akka? Nniɣ-as ayen i d-tenniḍ akk ṣṣeḥ, wellah. Beddeɣ i la place de la gare routière ancien. Tura ma iwala-yi-d wagi, ẓer anwa. C'est une personne très, très, très sollicitée. Ttadreɣ ɣer isem-is. Nniɣ-as tfukeḍ? Ini-d fukeɣ. Nniɣ-as twalaḍ abulbar-agi n Tizi Wezzu? Ini-ak walaɣ. Nniɣ-as wellah, wellah, wellah ad tt-id-iniɣ ma mmuteɣ yerḥem Rebbi. Wellah ar zemreɣ ad ruḥeɣ s wass-agi. Mi wellah amer i yeččar akk abulbar-agi s ddullar, ur ǧǧiɣ tamurt-iw, ur ǧǧiɣ la Kabylie. يعطيك الصحة. Wellah ar d lɛahd i Rebbi. Nekk lferḥ-agi ferḥeɣ akka tura. Lferḥ-agi ferḥent tlawin d temɣarin. Lferḥ-agi yefreḥ lḥaǧ-agi. Lferḥ-agi ferḥen les jeunes-agi. Ar ɣur-i, ar ɣur-i. خير مما يجمعون. D lɛali ddunit, teṣbeḥ ddunit, temleḥ ddunit, ur tt-isḥerm ara Rebbi ddunit. Je le dis souvent, notre religion ne nous empêche pas de vivre, notre religion nous oriente de bien vivre. Ddin-nneɣ ur yekkis ara ad nɛic. Ce n'est pas péché de vivre. Sɛu axxam lɛali, sɛu takeṛṛust lɛali, sɛu tameṭṭut lɛali, sɛu arraw-ik lɛali, tameṭṭut ad tesɛu argaz lɛali. Walakin ddin-nneɣ imneɛ-aɣ ad nexdem lbaṭel, imneɛ-aɣ ad nexdem lmunker, imneɛ-aɣ ad nexdem ayen ilaqen ara. Wama ddin-nneɣ d ucbiḥ, d amelḥan. D amelḥan ddin-nneɣ. Wallahi lɛaḍim. A Marican, ḥader ad ken-kellxen. A wen-d-inin ma tẓalleḍ, d ayen tfukk fell-ak ddunit. Wallahi lɛaḍim, ma tẓalleḍ, tu deviens l'être humain le plus respecté du monde. Wallah! Ma tẓalleḍ ad tuɣal Rebbi ɛeggun. Ma tẓalleḍ ad tuɣal ur tettaṣṣaḍ ara. Aql-i nekki leɛbeɣ abalun. Sers-itt-id ar da ad tceggeɛ dik abalun. Akken nniɣ akkagi. Ad kkseɣ aqendur xedmeɣ 10 di leɛḍi iṭiḥ. Subḥan Allah. Akken nniɣ akka nekk. Yaxi twala. Ddin-nneɣ, ddin-nneɣ argaz yeḥqer tameṭṭut. Ur yefki ara lqima i tmeṭṭut. Twalam akk i Berbère TV, la mission Berbère TV. Acu d-nniɣ? Nniɣ, je suis fier de ma femme. C'est grâce à ma femme i wwḍeɣ akka-gini. Grâce i tmeṭṭut-iw i wwḍeɣ akka. Nnan-as i Nnbi, nnan-as i Nnbi, anti tameṭṭut i tḥemmleḍ? Yenna-yasen Ɛica. Il est fier, yuder-d isem-is. Nekni tura, oh, Werdiya, elle a gagné le cross-country de 100 000 mètres, vraiment, hein. Werdiya, elle a fait vraiment une chanson. Mais tameṭṭut-is, a tinna, a tinna, tinna. Akka mačči akka. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu d-yenna snat-a, ad xedmeɣ alijan. Ad nruḥ ɣer Si Muḥ-Ṛebbi, madam ccix-agi iruḥ di Mekka. Yekker Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yekker ɣef 2 n ṣṣbeḥ ad iẓẓal. Ini-as: يا عائشة، يا عائشة، ذريني أتعبد لله عز وجل. Ɛica, eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ ad ẓalleɣ nnafila. Tenna-yas: Ya Rasul Allah, iḍ kamel berra, iḍ kamel ar lɣaci, aruḥ yewweḍ-d lḥeqq-iw ur yi-d-tettakeḍ ara. Ini-as: Ɛica, eǧǧ-iyi ad ẓalleɣ. Aslaf, eǧǧ-iyi ad ẓalleɣ. Tenna-yas: Ruḥ ya Rasul. Ruḥ. Iruḥ Rasul iẓul. Iẓul, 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 ɣlin-as-id imeṭṭawen. Ɣlin-as-id imeṭṭawen, ɣlin-as-id imeṭṭawen, armi d-tewweḍ lefjer. Iruḥ-d Bilal, mu'eddin. Ini-as: Ya Rasul Allah, ayen akka i tettruḍ? Ini-as: لقد نزلت علي الليلة آيات. Ini-as: Inzel-d fell-i Lqur'an. Ini-as: Win i d-islan yurga gar wul-is, ixuṣ liman. Slet mliḥ. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Mawxba, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah, awal-iw ar da, ǧiɣ-awen lehna. D lḥaǧ ara tt-ixedmen, lḥaǧ, iyya. Iyya tura xedmen. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Lḥaǧ. Iyya a lḥaǧ, xaṭi. D lḥaǧ ara tt-ixedmen. La, la. D lḥaǧ, dadda-k, Allah ibarek. S leqder. Mi kečč i iruḥen ar uxxam, Rebbi ad k-id-yefk ameslay. Azekka ad k-id-yefk ameslay, d leqder. Kečč ad k-id-yefk ameslay. Tanemmirt-nwen merra. Ma tura, s-fkeɣ ameslay i lḥaǧ-nneɣ, nesmenni-as lḥaǧ Mebruk. Ttanasa n ccwal ɣur-s, ur d-yili kra n umeslay. Ṣaḥa, tcebbeḥ-aneɣ tagnit, atan ken-id-tcebbeḥ, incallah. Tura, azekka deg lehna, ad tili merra daya, ad truḥem ar lqahwa. Wa yeɛṭikum ṣṣaḥa akk. Yeɛṭikum ṣṣaḥa, ad ken-yessefreḥ Rebbi merra.